Thank you. Sira Pri Surapira Sang Hyang Déwangkara. Oh, Winur Sida Yatri Pramanira Sri Walunata ing tirah tanana siksala. Surupina Sang Hyang Baskara Dipati. Medal, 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 medal. Wiprayanira medal enjing kanep pangnurasa, baurasa kelawan ini pariwaranira. Wah, Om Pipi, pariwara dini. Déwa, Ratu Titiang, Ratu Sesuhunan. Waja, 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 kita nunaning prayatna, waja nunaning prayatna. Oh, iya, iya, titiang prayatna ngiring buta pamargan, Ratu. Wah, Umpipi paliwana ini. Ya, Déwa, Ratu Titiang, Ratu Sesuhunan. Aja, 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 kita nunaning prayatna, wanyangra ri sapamijil mata kuasa. Boya ja titiang prayatna, Ratu, nada bang ari sapameponakan, Ratu. Ih. Ya. Wonten mawas-awas ingsun ri kahanane kanang puri muang sapu. Durus-durus Ratu macetingak Ratu. Wonten ramya ikanang jana pada makabehan. Pada, pada sutrepti, anyangra ri sapamijil mata kuasa. Déwa Ratu, sayuwakti. Ah, Ratu nénten purun naring palungguh Ratu sami punampian. Nénten purun Ratu. Maaf bener niki, yatna, yatna. Nggih. Ya. Mon, mon yén mingkéné ri sapamijil maka tuan, pangkadian parah, pangkadian parah. Déwa Ratu Waluya sekali sayang karo patian nama yang setia. Siapa? Yang, yang karo patian, Ratu. Waduh, Bibi. Waduh, waduh, waduh. Itu aku jiku, jiku. Oh, iya, jadi yang nyuruh, ha? Paling dia dulu. Menawa tama bener luir saturan. Wiakta yén mingkéné, siapa wani lumiak lawan tuan? Nénten purun Ratu, sayuwakti. Gumantar dumadak ngarep. Nénten purun sarengan Ratu. Manawa tetuga ketekén ikanan déwata catur loka palané, déwata nawasangané. Tes sang ri pramani. Dateng déwata nawasangané nanging nénten purun. Aku sawitnyan samangkana. Kawinan sapunika. Anana ling ri sampun yan pacat sira rami mémé. Oh, nyiwi tabé, tabé panugrahan. Ida Hyang Hyang Subagawati marikanang kayangan. Waning Palungguh Ratu nyujung patujahin Sang Hyang Bhagawati, Ratu. Oh, ji campur taluara. Amawi sidi mandi marikanang anta werdayan. Sampun tertek pisan, Ratu, sayuwakti. Nini. Ya. Lah, enak pada kami. Nini. Wantian yén mingkéné luir kasirating tirta amerta rituasi rami. Oh, nana lén ri sampun yan kasidang sira rami mémé. Umadep nata marikanang tirah iraja. Ari sampun mresida Hyang Palungguh Ratu, meneng ngalakuné. Ri kahanan ikanang jana pada makabehan. Sumuya bakti tanana wani lumiat lawan sira rami. Nénten purun tulak sayuwakti. Mangkana juga ikanang jana pada makabehan. Pun surut-surut dang larakan ikanang ya. Wong lakonakan ikanang agama, bakti kalawan déwa, iya angawé sukertan ikanang jagat. Wong mangkana juga, wana sunungku sinunggal diarak mengali. Nggih, wis kami riangan, Istri. Sang Listuayu sampun pamit, sira Prabu marikanang Irlangga Pura. Sampun pamit, Ratu. Pira ya tu? Kopi lawan. Ratu mawarang kalawan ing raja. Iya, Ratu. Kopi bawa pisan, Ratu. Sampun kami riangan. Iya. Maka cihna natan putung, natan putung keratuan tirah diraja. Bapan dina mautama luir kaya mangké. Iya, tu abdi sira rami mémé pipraya asuci laksana muang dadali marikanang tetaman. Yén sapunika bagian titiang ini ngadap kemudian duwene. Yan mangkana laken aku parek lumujung marikanang tetaman. Ayat asuci laksana. mikarnang kelanguan rumuhun. Inggih, titiang ngiring, Sang Hyang, bayun titiang sampun luh. Pinaka nglestariaken mikarnang budaya nini. Nggih, rangtukang, rangtukang sayuwakti. Wipraya asuci laksana sira Sri Walungan. Ayo, angkat nyidang nengklek. Lila, lila, pasti rami bebe. Sida, kita ngiring sira rami bebe. Kediri Iraga. Aji. Ri pirang dina sampun kapinang sira Prabu Ratu. Nanging katekaning mangkin durung patah ikanang karya pawiwahan. Napi menawi Rama Ratu, titiang sampun. Yen dina. Wakerap kami sekonden nata pungiti pedaran minakadi karya pawiwahan. Konden praga, pailah pawiwahan, pianak dini. Ayo, Romo Widi Widana. Yo, angawe marma marikanang antuk badaya. Nika mawi nyap-nyap, aduh, aduh. Mangke mikir. Sapunapi? Mapan kita sisya andal-andal sira rawi. Nggih. Lama kana kasidan ana angabih nanan sulungku marikanang Kediri Iraga. Titiang nangkil jagi mrika. Omo, apa kita lumujung marikanang jagat Kediri Iraga? Ai, kita ratu mangda uning, sapunapi sampun ingkang Idayana. Oh, kana juga semua kanakan. Ri kapan ikanang yadnya pawiwahan? Yang ratu nyedakang jeke punika. Sira rami memeh arep ngrastiti marikanang kerajaan. Durus, durus, Ratu. Oh, iya. Ayo, yang sapuniki, kawéntenané ring Bancingah menawi suba ngiring-ngiring Bancingah, Ida Dwagung Istri, durung ngayaken matangi, ya Déwa Ratu. Apang da kanti kapisit pamapang ada salah ulah, melah jantos sareng sapa medal Ida Dwagung, ya Déwa Ratu. Ah, Déwa Ratu Agung. Yén kletek-kletekan, yén ramang, dadi sing telah-telah bani déwék ngraos. Buat kaliangan paidep déwék kalaning lawan jani. Apa ké ngranayang? Apa yang mau enak? Terus sing ada lén. Ari saprasida déwék nyoraka riki ring jagat Kediri Raja. Ngiring kami sangudan jagat. Pamekas, pangabih Rajané Kediri sané maparab Patih mati. Andi pamacen. Dané wantah patih kebawa. Yén sing ada dané jagatan sing prakat, ritatkala sang dané jagat Kediri ngadekaken peparab. Sing prakat, mawinan nggih. Rasa-rasa déwék demen kéké luwih kayu petak kayu latu katibané lemah. Ari tatkala kami kepatut itu demenan. Sakéwala rwa bhinédané sing dadi palas. Duh, dadi pakrimbik-pakrimbik panjaké dini punika dini. Jani sasukan Ida Sang Udaning Jagat Kediri Raja. Makayun ngambil dong nyuang panah Nyai Waruna sing dirah. Aduh, ditu dirah. Méméné inang dia. Panahé pasti bisa lihat. Mawinan payak-payak di balik ke puri. Sesukane Ratna Mangali ada di puri. Pengapé, pengapé payak-payaké sing ada bani matur. Soalnya payaké mulane rame, dijago rame, jani si bani pesu, apa buatnya payak-payak. Ya, ya, sebenarnya panah liar pasti kami cokak. Oh, iya. Mawinan beli. Dan ini Rakrianu Patih Madri. Tangkil ke puri, kayaknya bakal kemutot nih. Niki kan aja ada di Jakarta. Ilmu aja kejam di sini aja. Kirian, tut, tut, tut. Kirian, kirian, pada tut. Bang sing cai, sangkan cai arep linggih Ida Sang Udaning Jagat ini. Kirian pada, tut, tut. Suara kang Kediri. Mangkin. Bilang. Menang ngelén jeg magenit. Aja bilang ngél ya nolih. Bilang nolih ya ngelén. Saking kéngkén nyetek kain tinggal mangkin. Ya ulian kéngkén. Ngutus sekak nyamacine sebak-sebak mapan aku saut nyamacine. Betawang dia mau magending tu dah sebak-sebak malu-malu rai. Saut. Yén nya kau Itu benar tu urip nama kéngkén apa tu? Kéngkén betul. Tu, né suba madan. Wangen cai ngajak beli kal nangkil, dong srepet bawah ke tangkis sing ibu gitu kan. Bos kentut. Oh. Bangun ini baca ini kawan gua tengai. Nak petang ni cara ya tengai saya cak bingung. Iya. Oh, malu. Bungkel. Kena diliwat kelod. Ah, kena diliwat kelod. Eh, linggah sajan tuh. Hah? Linggah. Sing linggah, sing sajan, kalang né linggah. Sajan sing linggah. Kalang né linggah, cek pis muat getek. Belajar bener masalah. Ini baru kalang. Hah? Ini baru kalang. Wah, bener mapalu ya sing kalang. Apa? Hah? Iwas itu. Ditu gak misi lampu. Ditu. Oh, duri sing misi lampu. Ditu sing. Oh, baru kalangnya. Peseker. Duri. Di muka gak misi lampu, duri sing misi lampu. Siapa itu? Oh, baru kalang. Kalang kéngkén iki. Hah? Kalang kéngkén iki. Coba dah. Itu lampu tuh, sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kutus. Dibuka, ya, kutus, duri sing ada lampu. Oh, mana siap? Iya. Iki mangkin. Ayo, pesajung dah di jelema kéngkén. Yén sing ajung muni getap kéné. Hah? Muni getap. Kéngkén sing getap. Sing getap kéngkén. Beli jelema, jelema sebenarnya jelema munafik beli. Munafik kéngkén iki. Pang sing ngorta, pang tawang. Tapi gitu. Pang sing publikasi, pang tawang, dialim, dianu, main beli. Apa? Beli lagi zaman sajan. Padang Tegal, Put. Kan Padang Tegal kan? Hah? Lo pang sing beli ngorang tuh buat atin. Apa? Coba. Pak, Pak kamu. Oh, ini Padang, ini Tegal. Si Pramado ke nyambut. Sing Pramado, nak men saja ada tuh jangan. Ngai. Ah, itu. Ya, ke dalam saya, Bu. Ya. Ampun malam, Bu. Meh. Belum udah malam, Bu, sebujang. Hah? Udah malam sebujang. Jasa ke dalam, sa. Kenal ibu melinggih sing malam. Hah? Bu, udah. Begitu. Udah ada kan meresap ya, ke tanah, eh? Hah? Makembangan. Kena sing malam. Bisa nyam, bisa nyam. Bini. Hah? Bini. Nyam. Nyam ke? Oh, nyam, bedian nyam, menek-menek nyam le. Apa? Ah, coba saya cara anu, cakuran cajumah begitu. Oke. Kurang sedikit tuh. Udah beli saya nama aja lah kurana. Eh, jelema sakit liak nih. Dua liak. Hah? Dua liak. Liak ubuh jumah. Nyah, weh. Ngeden-ngeden gerak. Ini dong sing nawang di jalan kurang. Ini kurang caleg. Nak menak luar Jawa beli. Di kena ben sama liak ini. Nak menak kengken gitu. Hah? Nak menak kengken gitu. Nak menak. Menak. Ah. Nawa nak menak. Nak agung apa nak dewa nak gusti? Ora nak menak di bengkong ada. Suba nak agung jak nak dayu nak menak. Asal pun nak menak pasti jak brahmana, nak agung, nak dewa gitu nak menak. Nejang lah kurang ada beli repot. Astagfirullah. Pemutih ya, Kak. Bodoh aja jaluan nak menak. Menak tuh bodoh agung, nak gusti, nak dewa. Eh, nak menak. Apa tuh? Mémé ini ngajak panak. Boleh didorong apa kacau beli? Dorong itu. Hah? Dorong itu. Di genteng. Oh, Banyuwangi. Oh, di genteng di Banyuwangi itu tuh. Wah. Tuh desanya genteng tuh, Bang Beli, kecamatan tuh, Bang Beli. Apa? Pemupuk. Kabupaten tuh, Bang Beli. Apa? Igo-igo. Tunggu, jangan, jangan, jangan. Boleh nggak? Pada jual cang, Bang, bungkus kurang cang. Apa? Sago. Oh, iya, iya, iya. Pane Sugeng. Pane Sugeng? Ah. Baik, kurang jauh. Nama beli Pane Sugeng? Apa Pane Sugeng? Pantat gede, susu ageng. Apa gede beli? Nah, sekarang Pane Sugeng, pantat gede, susu ageng. Iya. Oh, yang di Jawa almarhum tuh. Ah. Ini ada Superes tuh, penyanyi almarhum tuh. Sudah ada kok? Ah, Yulia Perez. Di Jawa tuh Yulia Perez. Oh. Yang kurang Jawa nih. Iya. Ada aneh. Iya. Nyonyo Perez. Ya, dia pulas, nah, semua aneh. Tadi itu. Dia bikin nyonyo, eh. Ini belum teman kali ini. Eh, belum ngelah anak lo. Iki. Ye, kita cara somah nih. Kiki pada kan pada piknik tuh. Hah? Nang di suba CD jadi itu. SD. Apa dah? SD. Nah, coba. Baru SD jadi itu nu bayi. Ah. Ulah beda jauh. Ah. Kurang dinyakan por. Ah. Nyebak pada beli beda jauh. Macam kompor, ah. Beli jauh marah menyunyuin panak. Yang kurang cas yang perlu macam kompor. Eh, jadi nyebak pada saya saja. Begitu? Eh, di anu, di pohon tuh, pesuang di garasi, wah, wah. Bukan beda aja. Oh, gua warak. Hah? Gua warak, ben tadi celaka garasi. Nyonyo apa? Isi per. Nah, mencet ben kali. Hah? Ben pesuang, nguas. Binatang dong, Bang Bli. Ah, begitu? Lagi jeblok. Ah! Waduh, tai dah. Lo tau lo ni di danding sana, bra. Kecil. Hah? Kok bisa danding sana? Eh, kurang cang Jawa. Tu Jawa ni toleh, eh. Ah. Ye, karena cang bani nyuang ke Bang Bli. Baik. Dia nuntut cang. Nuntut kecil. Ye. Betul-betul yang juang tiang tu, nyanan ke Bali tu, urut tiang kidung. Urut tiang tanding canang. Karena modal sanggah sing bisa tanding canang lah, ati cak sego gitu ya. Ci, urut. Urut, cak. Iya, kan tanding canang, tanding badan pepegak, ketawa aku rancangan. Ini ibu-ibu rata, sing nama badan pepegak. Kurang aja menawa. Ye, ya nak aben iki lah Bu Ayu, nak Bu Ayu kan bisa nanding badan pepegak, ya kan jagaran gitu. Bu Ayu. Bu Ayu. Iya. Iki ada beli. Oke, oke. Pira nek tilam, eh? Ah. Pira tilam tokuan? Oh. Berkuan, Bu. Tanding canang saya, Bang Bli. Begitu? Ye, ling jam 9 semeng, jam kuda berangkat. Jam kuda? Jam 5 sanjo, eh. Astaga. Kengken aja mau makan. Hah? Beliwat. Iya, bagian cang meja, betawa aja, nyonya ada gede. Betawa bagian cang meja, pengaruhnya bertanding. Begitu? Oh, bertanding, anu, apa dah? Ceper komisi. Oh, mau bayar. Komisi. Ah. Begitu, orin cang, yuk. Pokoknya kamu kalau tanding canang tuh harus misi porosan. Oh, harus lengkap. Harus misi porosan sawireh canang tuh madan basi. Basi. Yen sing misi porosan sama dengan sing misi basi, sing madan canang. Nah. Yen canang sing misi porosan tuh madan rangkaian bunga, sing madan canang. Oh. Kalau lingsir-lingsir maksud, yen sing lah, benyong lah apa, kawan jaturan canang sebit sari. Ini basi yang bidang, ini sebit. Tuh boleh diporos, sangkal nak orang canang sebit sari. Tuh, Bang Beli. Orin cang baca tutur kurang cai. Begitu. Bisa, bisa. Bisa, sebenarnya beberapa silakan si Duras. Nah, di ngenang bunga. Nah. Sini bunga né, cek, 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 borin cang né kangin putih né keluar barak, inget ya. Ah, nyatur, Bu. Oh, nyujuh né sang Duras di sini. Pegat betalin BH né. Gitu, gitu. Wah, blos gitu. Biar uyak dia kan nyonyoe. Biar menit nih, cek, cek, cek. Biar nyujuh tuh, biar dia uyak. Bingung, tomet cang nepuk nyonyo amah canang, canang amah nyonyo. Yén cang, kok, yén cang, kok. Oh, cang né kula demen neten cawang. Iya. Pangodali sanggah urip nagih yang belajar makidung, bro. Oh, artinya kok bisa yang makidung? Urip cang. Oh. Beton-beton kencan ya, otal sangka ya, mau anu, bukan Pane uruk kidung kan, nang sing misi kidung Betara nang sing nyak pedun gitu. Uruk Jawa iku sa. Oh. Ida Ratu Madan liak. Tanggal Ida Dané makejang ada dini bisa ngeliak. Itu orang cowoknya. Ini, ini, ini. Nih, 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 sastra nih, nah. Buluh nih, buluh malu. Nih, Bo. Bo. Tadana. Tadana. Tadana, tadana. Tadana. Bo, nih, T liak. K, satu warna nih. K di muka, T di muka. Berarti liak, liak. Patuh artiné. Liak, liak. Makejang bisa meliak, makejang bisa meliak. Meliak. Oh, ngeliak artiné meliak. Punya bisa meliak, dia sih bisa meliak. Bangka. Né sing luung tawang beli. Apa? Yén liakné tutup, ké nesti neluh nerang jana. Nesti to nista. Nista. Neluh né aluh. Neluh. Nerang ilangan. Ilangan. Jana manusa. Cara pandang dengan mudah dan hina menghilangkan jiwa manusia. To madan sing luung. Oh. To madan aji ugig. Aji ugig. Ya nak ngeliak to nak luung. Mungkin cak, jadi nyén nénén melajah yén ngalih baru belih to. Yén ngiwa di beneh tawang beli. Adi ngiwa beneh orang. Yén ngiwa nak melajah. Oh, melajah. Mau dokter jadi, punya dokter ngiwa. Oh. Yén sing dokter ngiwa bisa sih yang obat. Buktiné, buktiné, buktiné. Yén cara bidan, terus nak ngiwa. Ngiwa. Yén jani ilmu kedokteran madan diagnosa. Diagnosa. Oh, jadi virus tuh kajian malu. Coba nawang virus, baru aliang apa mau ngematiang virus nih. Awang sakit nih. Angkel pengiwa penengan, ya dosa dong isi. Iki ngaran wisya, wisyanyo. Oh. Serana apa ngon wisya tuh? Apa? Oh, mantra. Mantra. Besar beten misi pemunah. Pemunah tuh ngon ngalah wisya tuh, misi sarana, misi mantra. Tuh, nak ngiwa dan diagnosa, pelajin malu kebot, baru nawang ketengawan. Nah, kalau ada yang tuh punya belih. Kena bisa ngeliak, yang sih udah bisa ngeliak. Yén wéh dengan peteng. Engka liun, ya. Tidak ada liak, sudah peteng. Lemah-lemah, raga pesu, peteng liak. Wah, jadi liu liak, peteng-peteng pesu. Itu jangan nek pesu liwat ke jam 12, liak betul. Kok benar ada pulas, kelekek, pesu, peteng-peteng sih liak, ya. Mau liak di peteng pesu gitu ya. Ijen orang liak. Aja ya, kita pengobat kan. Jadi peteng ini balik juga liak, liak pesu peteng-peteng gitu ya. Pecang orang liak, serang orang liak, awasi pada liak, jadi liak. Oke. Iya, nak ada jadi liak. Beli nyak, lawan liak, cai duitnya nih. Dong, lu anti kau itu. Hah? Dong. Mangkal lu serang beliau. Terus sing pada tawa, apa? Tawa sih, Bang, jerit ya. Mau jerit-jerit siap, siap. Udah ngil lagi, Bang, tol, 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 tol. Oh, iya, siap, siap, siap. Hah? Nyak. Ya, nyak, ya, ini jerit, Cak. Kalau jerit cicing, oh, cicing, cicing, cicing. Oh, cicing. Oh, iya. Sangkal jadi yén dot beli jerit liak nah. Lajin né madan macan galungan. Macan galungan. Ha. Apa macan galung? Ben, ben, ben. Hah? Apa macan galung? Macan galung tu kan ada beli macan, ada macan di galung ni. Maca an anggo lungan. Oh, maca. Maca memprediksi, anggo awak, awak. Lungan ruas. Ruas. Sekat-sekat. Ling dini beteka nak ngelekas selikur ruang beli. Di dini pitu, di ditu, ditu pitu, di mai pitu, di kadini pitu. Pitu kengklu dah. Bahasa Mesir. Nah, selikur, Pak. Lén dini ka dini pitu, lén dini ka dini pitu, lén dini ka dini pitu. Kuda to? Selikur. Selikur. Monto selikur, mai selikur. Kang ubuh liak, di masih tawang aja ya. Angkel, liak apa? Ya. Liak apa? Liak apa? Liak apa, Bli? Liak ben meli. Liak déwa. Macam-macam ada. Liak warisan, rerajahan. Umah melajah, urukné ja. Ih, cang lah timpal, panakné tamat SMA udah ngejuk liak, ya. Iya. Di duso. Ya, join gak liak. Salah do nak ngilih ubat umahné, ya petangné ngeliak, ya, nyang ngelem to. Cang lah mungkin, ya, do pesekat, do dua cinyuang lain, cang lain. Kemani sekarang bener gelem to. Dong mah jadwal beli nyuang lain, cang lain. Oh, ada mau bayar SPP, engké beli. Itu cara anda jaliak bener-bener. Don begitu pelajin tu. Makejang perlu pelajin kalau danguné boya-boya. Ya sing itu nak konyang, ngelah bisa, nak ngelah utama. Né sing sedeng raga. Yén liu surya siu, lén niki malu yén la apa okas malu saja, ya sing jelék méméné. Awak di parak ke kawawa ada saur budi raga di parak kéngkén sang anak to harus bilu gitu. Jadi dari misi patih sudah asuh kéngkén hasil padum. Budi patih. Dulu pesaka kan? Ke puri. Bos, bos, ada parumné. Parum, aku kéngkén ya bawa di parum itu tunas ini. Pati. Nah, tuh. Ya, liu, ya, sekan méméné bisa beli aja sih muruk kursus tuh. Bawa kalih sampun ahias mijil sira kriyana pati. Aratu Gusti Patih sanang maungu palungguh Gusti. Santukan titiang parekan sampun sayaga ka Ratu Gusti. Ih, sada kalanira. Warnanan kumijil. Rakriyana patih matrinatanan. Ijo aliang beli sai. Yén moné, siapa mijilan dané Gusti Patih? Yo, ratu soang rumah. Kénkén ja cara. Oh, yén alih dikitu malah. Nyaman cara alih. Laki cerakané ulun kita maka. Inggih, inggih, titiang. Ayo, Amang. Anget kari lampakan ulun kaya mati. Duh, kapan titiang purun doh ring anggan Palungguh Gusti? Titiang sampun sayaga, Ratu. Titiang sampun apa? Sapamedalan Palungguh Gusti. Luwih muwasir. Udah ceraka kita matur. Ya. Yang kone mantan enak pada kawingking kita matur. Ceregang, ceregang awake, Paman. Jalan-jalan. Inggih, titiang Mas Rewet, Ratu. Dados matiosan tata wadana. Menawi wénten. Tiang ajap-ajap, para para, para. Mangdané sida uning ring kawéntenan pepakeman sané wénten ring purian. Menawi té madaging sakadi pradayanané ngopet kawéntenan Raja Patniné niki ring Puri Aratu, terus lejarang-lejarang. Mangdané titiang pastika sumi. Diantukan banyak-banyak niki. Dan pura tambah besakit, bukan wénten, sira panak ya watu di keriput punah. Dados masiosan dados. Lagi celakané ulun kita matur. Luir satepung pinariyuta tan salah tinta kang irayaken pamarah. Tepunge makeber sing putih kan paman nyidra kuat kena gelah. Sawataning sun pinaka salu angawe kanang pradibyaning kanang parajana makabeh. Suwene gelahe dadi patih. Patih sang patih satya, kéwala di benang jati, lu gelah mapainun kéngkén. Banyak, banyak. Banyak. Sampun napi, sampun napi. Kaya mangké, Paman. Suka nyanani urang ulun kaya mangké. Nah. Mapan sira Sri Narendra wangde angamet lan. Nah. Jagulian, jagulian. Kadang kayun Gusti mangké sampun napi sendika lutur titiang. Nimitan yang katen ulun tinuta. Bepraya angwalikaken sira Ratna Mangali maruri kanang jagat ira. Suwene suba ada pendikan Ida Anaké Agung, Paman. Hasil keparuan. Paman, patih mati, Paman. Yen kéto ya mula pangidih panjak. Panjak. Yang Ratna Mangali, Paman, lah tugas jadi. Langsung, wih. Kalau belakang busuk, ya langsung. Nimitan yang kaya mangké natan anantekaken ikanang dewasa. Mangké juga. Nah, bulan terakhir perlu kali dewasa dinone jani, jam mulia kira semua. Artinya jadi kemuri, jam sakit. Nah. Kadi apa itu ngaran pemula tuh? Iya, ya, iya. Yang makan enak pada tuh bilang pada. Nah, jalan jadi iring dari ke Karang Keputih. Yang sampun dikekiring, iring, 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 iring. Jatuh. Sawang, sang, Mapan sampun prapta kane Karang Keputih. Oh, Paman, kerjane dini di Karang Keputih diri gelah. Kewala kingsun peperaya tanggu. Ma bener kita juga peperaya itu. Tangkil. Jadi Paman, tangkil. Beli jasa tangkil. Tangkil. Nggih. Yang sampun Yang makan anak pada sih. Misi men kena tadi. Sidang londo tadi, londo orang itu jam setaro naik. Bang, Bang Dahli, Bang Dahli. Gegancangan jalan. Oh iya, Bang Dahli. Gila, eh. Oh, oh, kresek-kresek, Pak. Berarti pun makrimat. Oh, makrimat apa tuh? Ratu, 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 matangi, matangi. Sesuunan titiang Palungguh Ratu. Titiang parekan saking puri, Ratu. Rauh nangkil mriki. Ring Sayuwakti, sayuwakti. Lén. Yén nak maraga luih, ritatkala Manamaya nglarang brata né madan brata. Oh, iya. Apa buin? Mabusana lantas sarwa medal, mabunga sarwa nemi, manuk. Yang ning masuk Kéngkén jo, budéwan miik. Tuh, cara Cara bunga nedang kembang, rikalané sasih kapal. Kéngkén jo, Bing. Ada jagat Jumaga. Titiang, titiang, titiang parekan. Ayo, kita mah. Aduh, tuh kapan titiang purun ngedoh-ngedoh. Hilang panjang. Nah, tutup, tutup pejalan. Tuh, jo, mai, apa? Titiang sampun ngaji. Sampun ngaji, turut, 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 masih. Sing man-man bener. Iya. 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 Ayo, kita nunaning bari. Nada Paman Tuna Yatna ngiring gelah, Paman. Aduh, Yatna. Bisa beraya lima. Inggih, lurus, lurus ke marga, Bang Yang, titiang. Ngiring, Palungguh Gusti Ratu. Jalan, jalan, tuh, jalan, tuh, tuh, ngiring. Matur, matur, Guru. Lugra titiang parekan. Menawi sing salah, matur, matur. Sakadi purun berasangga, ngobah linggih Palungguh Ratu. Kalaning marelepan makolam ya menawi asaman asaman. Sikian titiang mangkin sangkaning kadi. Patut, patut, patut. Iya. Iya. Iya, setata liang raosang ngelah jani, Paman. Iya, kecil saja. Sing jemak melah ngalih sebet. Jam bedugdug-dugdug liang. Tapi mahawinan kan. Sawiréh suba lantas gelah dini. Ada di Kadiri Raja. Nyantosang bin sap bin gelah sakadi Prabu. Dapat di Kadiri Raja. Ning nasi senang. Urip aja lengis. Rih gelah kal namping ngawe kita sang amaweng bumi kadi raja. Lemah peteng kadi raja gelah. Ngulik sastra, pang sing ulian gelah nyen sosot, kawibawan ida anak ratu. Ah, bener atuh, Inggih, Ratu. Udah berangkat kita makan. Iya. Nah, apa anu perempuan paman dadi cek ngadak saro paman jadua baik. Aduh, titiang cek sareng kali, titiang wénten ngiring titiang malih. Dane Ratu Agung Bakti, wénten napi yo tunggu. Sira pada. Nah, oh, dane Patih Madri, panggil Patih Madri. Majantos, majantos, salah. Inganika senang. Kesamuaken yayat kira karyana Patih Madri. Atur dane Gusti Patih, nunas lugra nawegang titiang Ratu Déwagung. Purun nadakara nangkil ring Karang Kemunden. Trima sembah pangabakti titiang. Sampun trima sembah titiang. Tetep paman, suba tampi gelah. Buat pangabaktin paman, tetep gelah. Mana kita berada? Supaya kita berdoa. Nah, yén karasa teben gelah ke paman, dadi nadak sara, ben sada gegesot, tumbén paman nangkil mai tekén gelah di Karang Kemunden. Turun, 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 matur, matur. Mirib ada gaé. kuat. Kal aturang Paman kapining gelah. Matur Paman apang gelah nawang. Terus turun basa Gusti, mangkene syuting. Nika Sang Parameswara. Inggih, inggih, inggih. Luir mapener kadi brawacana kina nika. Patut, patut kami mau kang. Raos kami wénten kang tuang. Mapan rakat bepraya anak kang sri cekali. Ini raos janji canda sudah kan ada perintah itu mau. Pinaka dutanirang sira Sri Narendra. Oh, utusan yang utus itu samudra jagat raja. Lah makane ingsun angiring inganika pamulih kamararikanang jagat tirang. Wénten raris utus baos Ida Anaké Agung. Né punut titiang atur ring Palungguh Ratu, mangdané rahinané mangkin titiang ngiring Palungguh Ratu mawali mrika ka Birah. Dah, Birah. Mana kita lagi anak batin? Apa dosa? Nah. Duh, Paman, Paman Patih Madri. Yén mula saja té buka atur Paman. Dija ada mirip pelih gelahé. Dadi nadaksara Ida Sang Prabu. Menikin Paman apang ngiring gelahé mawali ka Birah. Aduh, nih. Kéwala ayu kinganika salah punapa? Mapan dikulun dinutuh sira Sri Narendra wangte angamit inganika pinaka Parameswari. Nah, papatika dewa, sawiréh né ada pisamanita samudrané jagat Ida Agung. Papatika, jaita né jani dewa, pang. Dan, mapan makuéh pada natan sepat serawan sira Sri Narendra. Inganika kasengguh anglaraken léak nesti ngeluh anrangjana sama kadi inganika makan. Penepas Ida Anaké Agung. Nata tan bebala sirna kanigrah. Yén nika atur panjak ten kadagingin olih Ida Anaké Agung. Rumasa nata ten madué panjak. Inggih, patut. Sawiréh Palungguh Cokor I Déwa. Ya, kasengguh ngelarang anesti anu raja. Mabener ceraka. Betul. Nah, Adi. Ampun, ya, ya, ya. Kéngkén raos airé. Kodong sinagih ngwaliang waké kemu. Dong sila dengalih waké kemu. Kadén Ida Anaké Agung, yén sing Ida Anaké Agung, ngwaliang waké, waké. Wah. Gumanti. Ratna Mangali kalah kata. Ratna Mangali anak nyai. Luir dandan denta bocah. Cangkah cumangkah lén. Apan sampun pacat ikanang bau rasa ulun pinaka duda bepraya wali kaken kita. Dah dadi utus né. Utus bakal ulih aku nyai. Ulih nyai. Sawiréh nyai panak liak. Cina. Nyai bisa liak. Mémé Cina liak kan tuh kira. Jantan kasidan pacat ikanang bau. Natan bepraya mawali baru ikanang jagat. Yén sing ngidang wayang lutut. Ada apa enak? Apa, apa? Nggih. Héi, Adi. Cutet gelahé sing jegeg ngisina mungkin cai. Wah. Ceraka. Siap. Dia ngapa kaya mangké? Siapa itu cak urut, itu cak apa? Kurang. Kuat ya. Nah. Yan mangkéné kita arep bepraya kinayang-nayang tekan. Ya, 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 ya. Woi, lawan tuh. Kéngkén, kéngkén. Nyén mulih pasti. Cak. Arep, tan arep, ingulun bepraya angawa kita marang kana jalan dirang. Ada apa? Ya. Mulih. Yes, ya, mulih. Nah, nah, nah. Wah, ini kita lawan itu. Yén mula jiwané, waké nak bani mula nilih aku pisan. Pun, Dangdang Bayo, Gusti Dangdang Bayo. Saksani. Nah. Ya, ya, udah, nah. Mbah, ini tepung, Mbah. Ini tepung. Dong, kalau pulang. Nah, dia. Penjalan uling gerak. Bakal nangis dan tidur bangun istri. Dong, itu mah, nangis dong. Wih, pasti dah, ini tepung dia ke lampu-lampu. Dong, kene, lampu. Aduh. Nah, orang. Wah, iya, iya. Aduh, baik. Aduh, mau lampir. Aduh, angkat yang. Wah, nih, Mama. Goban ini, ini, ini. Waduh. Ingsun kebaya. Apa? Sutanira walunata kebayang-bayang terak liana mantri ibarat kata. Nih, kurang si Mimin mah. Marah mamanya. Nah, nah, nah. Iya, iya, iki sing saja sawitnya kasenengah pangelaraken pengliakan mangkana anak. Nanak Ratna Mengan. Aja kita manastapun. Ada. Pararian kita pada kanan puri. Sira rami mimi bipraya pancakaken kanan. Duh, duh, duh. Singgih kinganika walu nateng jeran sedeng mabener kawan. Bro, ya, Ratu Walu Nata. Udah becik titiang kecunduk ngiring Ratu niki. Iya, patut, patut, patut. Iya, ya, niki rakriana patut mangkene tangkil lawan kinganika. Mapan pinaka duta nirang Sri Narendra. Nah, rauh titiang mriki tangkil Ratu, sangkaning kautus antuk Ida Sang Nata. Walikaken kanang ranah kinganika mangkana apan sira wantah angamet anak kinganika pinaka prameswari. Utus titiang wantah ngwangsul putri Ratu, santukan kuale kaken rabi. Iya, ya, Bu. Manis. Manis saning muka nanging atin tepat. Weh, aduh, aduh. Hei. Contoh, disamping. Manis, manis di titik, di tengah. Baik, weh, manis. Ayo, nama tadi liak wadis kan ya. Wah, wah, wah. Apa? Weh, iki belum kabeh. Eh, sira Narasingha mari kanang Kediri. Awangsul akan kanang sunduk kumat ada. Oh. Utus ring Ida Sang Prabu. Bakal ulang Ida Dwagung Istri. Gitu. Mangke maka Ratu ning Dirah patut tanya ring Ida Madrina. Eh, matakon jadi matakon. berapa kali? Ada Ratu di pengéténg, di kéténg datu, oh, di telu, di papat. Jangan itu angwasulaken pira panjenengan jaga pada kabéh. Aduh, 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 kita di mulia Déwa Ratu. Tidak ngitik Déwa Ratu di kamar. Duh, kok itu wong tengah. Pada tangan, jadi mulia, aduh, aduh. Wah, bener nini, luwih perhatian, ya perhatian. Wah, wah, doman gaji, doman ongkos. Di kéton-kéton tingkih, jang di becik belah tingkih. Singgih, kinganika Walunata, nah, makané kinganika Kamauruha. Nah, jani tiang matur. Nimitanian sira wangdé angamit ranah kinganika mungkin. Mapan makuéh para jana natan sapaksa lawan sira Sri Naréndra. Mapan ranah kinganika kasta. Anglaraken nginak liak netin luh anrajana sama kadi kinganika, Mas. Sawiréh Palungguh Ratu nglaraken anrajana ya. Ngejasan semua pengupat banyak, ya, anaknya. Ya, kadi yang ane mau apa anak itu? Ada baca tuh pada bilang, baca, baca pada ada wow. Iu yang, iu yang. Siapa yang rayo? Kau nang anak, anak ya. Yang dimegang di bapak ketani. Nyen, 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 pada lihat. Makanya lah, makanya kita sama bro ke. Apa tawangnya, Kek? Kek, Kek. Wih, wih. Nah, ini kok kayak dua, Kek? Ini? Kenapa ngapa? Ini bilang. Ini bilang. Cara dagang pamit. Dagang pamit kan, dagang pamit kan. Mémé matakon ini. Ini dadi apa ini? Ya, dari penyeroan. Dadi penyeroan. Ya. Panak nyinya dadi dokter tadi. Kemudian, oh, sing patuh inangé aja panak. Iya. Beli, beli. Siapa takon, beli, beli. Man beli ndas, beli lengan, ada beli lengan. Coba, coba, coba. Cepat, cuk. Woi. Lunak nih, ini belum, anaknya dua. Apa lagi? Apa? Ini dua. Hah? Ini dua. Ini nih nunu lélé. Lélé né bakatnya di rumah. Nah, kenceng lah uruk pidato. Itu pinaka pepatih kéwala kurang supéksa begitu. Makanya patih apa kéné? Apa bakatnya dadi patih? Aduh, balik poli belum. Orang aku doang udah belum. Pasti nak kalau uluh-uluh ini. Duh, ya, ya, ini kesini, kesini, mau tambah makanan jagat Kediri di raya. Kesatrio, ini nak kesatrio, kesatrio, aneh. Ah, kesatrio di Badung, kesatrio di Badung. Ring di sesanan tu pinaka pepatih. Ring di sesanan tu pinaka pepatih. Wah, aku pembawa. Hei, kéngkén tugasnya benar ada di patih. Ah, kéngkén sesanan ada di patih. Ah, kéngkén tugasnya. Walu nata kalangkata makebeh. Balu ji, balu, balu ji nata. Bahasa Inggris dia tu, please. Please. Bagian makueh kita mojak, kami anani durat maka. Cara maling, cara durat, cara. Ah. Apan yayat iki Kresna kapan lawan Bratya Prasama. Sira natan paksa-paksa lawan Sri Narendra amit anak ingan itu wenang yayat iki patut mati akwali kakena anak ingan. Ayo. Sawiréh gelahé waké nak lu sutiné sing banyak. Ya. Banyak kéné sing setuju. Coba awéna waké walian mai. Siap. Jadi, Udah, Pak, udah, Pak, dolas, Pak, dolas, Pak. Madri. Makueh kita maweh patutur lawan Wira Walunata. Motor liu betuang tutur, tutur dini betuang tutur, liu nak doang-doang dini. Eh, rumasa dumun marikanang raga sarira, kari cilek durung pepek jenak sing maduarasa. Tuh, berangkat kena wah. Ah, kok aneh, Bapak? Awak abdi. Iya, rumasa sira wangunata, picita pinaka duta. Hidup marikanang. Ya, sing kang ingat sakit kai utun kan. Wih, kepala umur tak jadi. Wéh, nata walu ji. Patih. Sinemuh yayan niki gaten mulut kawedi ngarepana kita. Eh, mabanding wakil niki inget keriban wakil dadi utusan, ya saya kita bangga kan, ya. Ya, kadang kana basmi butuh wis mantri ikin marekan jagat. Iya, saya buang bunga aja makanya. Anggon, anggon, salah, ya. Ya. Sing ngeni harep tuh, ayo ande kata nunggu bulan, marekan kurang mana. Iya. Disaka. Mas, ya, ya, teki mati, ya, ya, ande. Wah. Madri yang mangkana butir tu, matilah kita. Walasan wak banget, mau jual anak dia. Wah. Umat yadnya, yadnya kita ngomong jiwa berapa? Eh, woi, yang iki nama lawas pesul yuk punya ini. Eh, dia tak boleh beli barang banyak. Eh, eh, ini rumah. Iko, sira berdua jenazah terus, Iko. Ya! Awas. Nini. Luir nian tanpa rah, tanpa galih, tanpa apa sira walunata. Lah, kita makin umur. Makin umur. Nirton titiang Ratu, wajaran paduka Cokor Ratu, yang paduka Ratu. Maka kami terserah mangkin. Paduka Ratu meraga mitra. Sapunapi kawikan paduka Ratu? Ton kaledena mangkin, kapan lawan, yan ketuangan naga mriki. Dasa baru bayar titiang bakal lawan. Titiang tengah. Luir geni tiniwani minyak keberamatian. Riwus karena saturang paliwaran di lemah benar nini. Agung dosa kurang pati sira Prabu Elang ya guru. Woi, enak bener nek kemong kota. Yan jang geseng basmi buta, mata mana namu, paguyang ni bara, wajar si kadang lebu sekarang. Eh, paketan sampun jagat, nah, panglo basmi buta. Tan lila purna, makan kewadayan sira nami. Ledang ayo malu, ayo, iya, antara apapun itu. Ya. Mangke kumo atak maka ruang sanak te makabeh watek ing sisian sira nami. Iya, niku Bang Yakin yang mau. Ya, Dewa. Nah, dulu lo ada dua kata ya. Lelo seni kuwak itu mertua dada. Lawan sakit dari kita semua. Nanak sisian sira walunata makabehan. Rarung lena leni kuyang wok sirsa mawisa wedana gani. Liak, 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 liak. Berene, berene kita bersama. Yén mangkin antian erang ri tuah sira rami mimi, awangsa lekad sira nanak Diah Ratna Mangali masetuan. Yakin erang sira nyai Diah Ratna Mangali, lah mai badira, ya, erang tenang diajak sudah. Lah, enak mangké sira rami mimi awit tulung lawan kita. Loma kana kasidan kita merupakan di kanan jagat Kediri Raja. Nah, itu nyai jak ya. Uang jagat Kediri Raja, eh. Nanging sedurung lumaksana, lah, kenapa para kita bersama? Pangrangsa punang pirawi, pangrangsa punang pirawi. Maka sedana angesang ikanan jagat Kediri. Nah, jani, jani, edeng, edeng, jani kebiasaan, jani, jani, jani. Adiang parang kita bersama. Arep dan arep enak padu Madura. Wah, yon mangkana gelar kena gelaran sesuang-suang. Ah, ingat nangguang-nangguang ini. Nyén dané ngelarang kuda ketegal. Nyén dané ngelarang kuda pukul. Karena yang usah, nyén dané kira ini dodot. Rika sira watekin sisya Prabu. Oh, orang suku ngambil. Oh, ningalaken sira Prabu Sang Hyang Datu. Ningalaken sira Sang Hyang Datu. Asta Buta, Asta Pada Dasa Mata. Waduh, waduh, amarang sukungan catur sana kini pada sami. Nah, kapan ketu, apa ketu, bakal bareng. Bakal bareng. Netra Baskara Roro. Wong sungsung. Siung ira malu kita tulah calit. Usi Urasadi, Usi Melil. Ngadeg luir Maha Meru, angawe mengwang-mengwang pang pertiwi. Dari Sabang sampai Merauke. Dagang pecel lele. Icang ngigel ngoyong, icang ngoyong mengambel jengking. Anggon itu. Merereng, merereng itu masih kompak tuh. Luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk penabuh nih. Uling jam 8 mengambel. Niki penabuh kocap sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Nih. Yang pertama juara satu lomba makan kerupuk. Yang kedua maling sandal tingkat banjar. Ampura beli jero penabuh. Mula kénten anggon ngilangang ingoh bayu penabuh jak macanda. Penabuh dan penari nika ibaratkan suami istri, kadang iraga saling walik. Tapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Dekah. Né mara calonarang disiplin. Tumbén nepuk calonarang mesti traffic light kéné. Pang sing liwat ya. Nyén masang lampu stop. Hebat. Nggih, suksma aturang titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami sampun lédang deng cengayah driki ritatkala piodalan dan ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara panjang umur dan sehat selalu. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Pang sing Ida Betara kan ngemang keselamatan. Kadang-kadang iraga dadi manusia harus ingat masih mendoakan Tuhan, sebab kita saling memerlukan dalam hidup ini. Nggih, dados tepuk tangan, tepuk tangan, dumun. Kompak. Luar biasa niki tiang mara ngayah mriki, tumbén titiang memperkenalkan diri dumun. Adan titiang Nyoman Gapul. Lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Titiang asli saking Buléléng, Padang Bulia. Tapi tiang ngekos di Denpasar, Padang Sambian. Ngoyong di Padang Sumbu, megaé di Padang Bai, hobi tetep ke Padang Galak. Tuh kan sing dang nilangan sik melayangan kanggo. Mara kal ngayah mai tiang tuni jam 3 berangkat ke dini jam 5, yén langsung ke pura sing juari. Yang ping pat nunas lek atiné wak ngigelak kejep gitu. Meli nasi di Gianyar, sen. Betumbén di Gianyar meli nasi dagangnya sing ngelah kursi. Dija negak di betén negak apa dan negak lesehan, Bang. Pehajan belisah di betén mar nasi telung sopan uli jek adén tekan jero mangku. Nyak kupang tangan, "Swastiastu, Gapul, ngayah ke Gianyar." "Nggih, Kangku." Jang tiang nasiné di samping bareng nyak kupang tangan. Ya suud nyak kupang tangan, mara tolih amah cicing nasiné. Nah, besok ngayah di pura pasti liu kelemahan ajan, bukan asal pengayah ke Gianyar. Pengayahé gitu, bu, ya wajar, tapi pang ngirit. Mara majedog negak kopi, Bang. Mara nagih siup kopiné jaja, Bang. Mara nagih naar jaja nasi nyuina. Mara nagih naar nasi panitiané teka belai, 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 apa sing maan pernah. Itu carané ya ajar, tapi pang ngirit. Makanya napi itu nika ya tujuan tiang, yang penting titiang ngidang ngayah, mai masalah manunas dan nunas nika urusan di belakang, yang penting karyan Ida Dané memargi rahayu nika yang titiang tunas nika yang luar biasa. Napi malih nyingak raris ibu-ibu, wih, di Gianyar niki memang pusat seni, wih, kompak samian mabaju putih, makamen kuning, luar biasa. Lén jumah tiangé gitu masih kena demam rejang renteng, kayang kuren tiangé bareng gitu. Wih, bareng ku besuyan di Gianyar kan luung kulit nak di Gianyar putih-putih, kedas-kedas, mabaju putih, kamen kuning, nyuak cara dedari tedun saking kayangan. Jumah kuren tiangé lén, kulitné selem, baju putih, kamen kuning, kéngkén cara rantasan majalan. Misi nganggon sanggul jaman now, tepukné masemir kuning, kayang sanggul masemir kuning, percis cara nak nyuun umah tabuan. Tapi tiang bepelih ban ngalih kurenan nih. Beli-beliné orén, kéngkén cara ngalih kurenan, ada kéngkén sida landep ukir kulantir, apa meran gitu, di jengina itu kenyir. Makanya maan kuren cara jani tiang nunas, makanya yén bajang-bajang driki yén dot ngalih kurenan, deng nganggon rumus jaman dulu, rumus jaman jani anggon. Ya nak luh ngalih nak muani, da perlu makenalan, cukup nasné tolih. Yén ada nak muani lengarné linggah di muka, luung nganggon kurenan, berarti sistem ekonomi kuat. Memikirkan kemajuan, direktur bank, pegawai pasti lengarné di muka tuh. Yén maan bé nak muani lengarné di duri, bé lebih luung bagian sejarah kuat. Ngingetang warisan carik di jeduén konen megadé ahli tuh. Yén maan bé cara tiang niki lengar bagian atas, bé lebih luung bagian spiritualis ketuhanan mantap. Tapi yén orén kerauhan sing ngidang, bilang menceng Ida Betara mesrot. Sang Hyang Licin mriki. Kecuali jangan lima tiko nyak neket Ida Betara. Ada nih sing dadi omong kurenan, ada nak muani lengar muka, dék duri, dék samping, dék duur, dék dangon kurenan. Tuh nak sakit kulit ada nih. Tuh gak nang bacakan. Ya nak muani dot ngalih nak luh kita masih giginé tolih. Yén ada nak luh giginé gingsul di kiri, luung nganggon kurenan, artinya penyayang tuh. Gingsul bagian kanan, pencinta keluarga. Yén maan bé nak luh giginé gingsul di kiri dan di kanan, bé lebih luung pencinta dan penyayang keluarga. Ada né sing dadi angon kurenan, ada nak luh gigina gingsul makejang. To celuluk adané. To manah kurenan berat idupé semengan nganten peteng seseduh to boleh. Karena hati-hati, karena jumah, bu, contohnya, bu, mara ngorang rejang renteng, kuren tiangé bareng milu rejang renteng. Yén ida dané, bu, ibu, taén nyingak di TV, mabalih di Facebook, Twitter, dan Instagram, ada rejang renteng benyah di Buleleng, nah, to kuren tiangé pangranang. Masalahné kéné, kuren tiangé muruk ngigel rejang renteng sing taén. Hari H bulan purnama niki, beh, semengan buka salon, laib ka pura. Beh, ka di pura tingalina, bu, ngandika dané Bapak Jero Bendésa. Nggih, Bu PKK, arya mulai ngiring mabaris ngigel rejang renteng. Kuren tiangé besamah ka di pekané cara kuluk kehilangan sandal. Ija ngigel rejang renteng, orang di tengah. Yang di tengah, oh, yang di tengah kan lalu ngintip, muka tepuk, samping kiri tepuk, kanan tepuk, belakang tepuk. Namun, naik tepuk ngigel rejang renteng. Gamelan bu penabuh. Telo lalo lilalir, nih gitu tuh. Pertengahan tuh. Nak makejang ibu PKK matayungan lima tengawan, kuren tiangé didina lima tengempot. Ada ibu PKK duriné maksudné ngorahin tapi pelih bener. Nas kuren tiangé sengege, sengeg gitu. Kuren tiangé berpikir, oh, rejang renteng misi nyengeg nas nih gitu. Kuren tiangé bareng nyengeg di muka entu sengeg gitu. Di muka entu pedih, emosi, nendang kuri kuren tiangé tendang ngetuak. Kuren tiangé berpikir, oh, rejang renteng misi nendang kuri nih gitu. Bareng nendang kuri gitu. Makajetan pada di juri tuh pedih, jambak ke nas kuren tiangé, kuren tiangé bareng nyambak di muka. Saling jambak di tengah kalangannya. Coba pikir.